Today we are celebrating the completion. Бүгін біз үшін өте атаулы күн. Өйткені екі топтың түлектерін шығарып салып жатырмыз. Алғашқысы бұл Executive MBA бағдарламасы бойынша білім алған түлектердің екінші толқыны және full-time MBA студенттері. Executive MBA бағдарламасы халықаралық ұлттық компания жетекшілері мен кәсіпкерлерге арналған. Орташа еңбек өтілі 15 жыл болуы шарт. Мұндағы сабақ демалыс күндері жүреді. Бұл өз кезегінде студенттерді жетекшілік жұмыстарынан алаңдатпай білімдерін шыңдауға мүмкіндік береді.